Izandla zakho bese uvula umlomo wakho kube lona lowo abese yathandaza kuNkulunkulu egameni lenkosi kube lona lowo wavula umlomo wakhe akathethe noThixo namhlanje ngegama lenkosi ethu Yesu. Bawethu ongcwele, bawethu onamandla, bawethu ophilayo, bawe egameni lenkosi ethu Yesu. Siyabulela Thixo wethu, siyabulela mdala wensuku, siyabulela Alpha, siyabulela Omega, siqala nesiphetho. Ngubani uThixo njengawe? Ngubani uThixo angafaniswa nawe? Bayathe mafunga angajiki, bayathe mathembisa feze. UnguJehova igama lakho, ubuThixo wena wedwa hleze sihlalweni sobukhosi. Izulu indawo yakho yokuphumula, umhlaba isanabelo sezinyawo zakho. Bayathe Thixo namandla, bayathe sonini nanini. Moko Santa la Masaya, Ina Mamosa Telebosaya, Mikata Babosanteya, Roko Pasantaya, Mikoto Santaba, Zika Babosa, Bayate, Gagalala, Bayate, Thixo namandla, ngubani Thixo wathonjengawe? Hlala phisa magephugephu, wena olonda izolo ubusuku nemini, wena ongazali, wena ongalali, mavula kuvaliwe. Bayathe langa lokulunga, moyo ongcwele siyabonga, thatha indawo yakho in the mighty name of Jesus. Zibonakalise Thixo wethu ngegama elinamandla, ngegama eliphilileyo, ngegama elingaphezu kwamagama. Bayathe, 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 bayathe sonini nanini. Bayathe Thixo wethu, siyabulela Ntwana, siyabulela mdala wensuku, egameni elingaphezu kwawonke amagama, igama lenkosi ethu Yesu. Thatha indawo yakho, philisa abagulayo, khulula ababotshiwe, imimoya Thixo wethu, vula abawethu namandla iminyango, ngegama lenkosi ethu Yesu Kristu waseNazareth. Father, we thank you and we give you honor and we give you praise in Jesus' mighty name. Siyabulela Thixo wethu namandla, ngegama lenkosi Yesu Kristu waseNazareth. Bless you. Father, we thank you in Jesus' name. Ake simqhobele isandla esikhulu, asimqhobele kakhulu isandla. Hallelujah. Siyabulisa bazalwane egameni lenkosi ethu Yesu. Sibulisa bonke abantu abakhona endlini, sibulisa bonke otata, sibulisa bonke omama, ulutsha lonke egameni lenkosi Yesu. Siyabulisa praise team yethu, keep on bethu, sound engineer bethu, team yethu ke protocol zethu, ushers zethu, abantwana abancinci Nkosi yami botata befundisi. Cela bazalwane siqhubele uYesu isandla esikhulu. Hallelujah. Awekho ama monitor. Glory to Jesus.
ake siphinde siqhubele uyesu isandla esikhulu nakho amen. Ungakahlali phansi cela ubulisa abantu abawu2 abawu3 uthi kubo molo meza wenzeka kuhle wabakhona egameni lenkosi. Akenbulisane siyami Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ake simkhobele isandla esikhulu uThixo wethu. Amen. Singahlala phansi bazalwane ebukhoneni benkosi yethu Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. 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 Ake simkhobele isandla esikhulu uThixo wethu. Hallelujah. Jesus. Amen. Siyabulela kakhulu bazalwane uThixo anisikelele nonke egameni lenkosi siyabulisa once again bese khona ke apha emini siyibambele inkonzo xelela umelwane iqalile inkonzo yasemini wemba ke if ubungazi siyaxelela ke siba khona ngama Wednesdays pha ku11 ngiyangidisturb abafowethu pha ku11 emini siyaba khona until pha ku3 egameni lenkosi. Hallelujah. Praise the Lord. Kwaba ngcono bafowethu ngiyabonga amadoda. Amen. Kanqobela uyesu isandla esikhulu namhlanje. Amen. Sibe nenkonzo ke emandi kakhulu emini kukhulekiwe ke besifundisa ngomkhuleko nokubaluleka kokukhuleka nokuthandaza nokubulela uThixo. Amen. Hallelujah. Ni right kodwa emthatha. Ni right engangelizwe. Kanti siqhubela isandla uma ngabe ni right. Amen. Ndiyacela bazalwane singakangeni ezweni lenkosi ukubona abantu abaqala ufika phakathi kwethu abathi ndiyaqala ukufika. Namhlanje ndi-invitewe ndimenyiwe. If uyaqala ufika please khawuphamisa isandla sakho. Nanso uyayibona ke into qhobeleni isandla hayibo. Baqhobeleni isandla esikhulu. Bapheni isandla esikhulu. Amen. Siyabulela kakhulu ke bazalwane uThixo anisikelele. Hayi namhlanje mthatha. Hayi andiyazi ingqele nje. Shu. Hayi kuyabanda emthatha namhlanje. Amen. Ingqele nje ndayigqibela ko Joburg apha emthatha hayi iyalwa kodwa ke siyambulela uThixo uphuma kwenu bazalwane nibe khona liphambane nengqele hayi ngiyanivuma emthatha kanti siqhwabela isandla esikhulu. Amen. Sizongena ezweni lenkosi bazalwane egameni lenkosi ethu Yesu abantu abasha Nkosi yami ngifuna nje ukudlulisa reminder yokuba June 16 abakhona inkosi yami ufika eThekwini sizoba nenkonzo yabantu abasha June 16 on Monday. On Saturday ndizawuba seGoli nabantu abasha eGoli bese kuthi ke Monday sibe seThekwini nabantu abasha egameni lenkosi ethu Yesu. Amen. Abekho abantu abasha siswami wedwa apha akho umuntu omchapha wedwa. Amen. Nisa right kodwa bazalwane yonke into ise right. Nisaphatheke kakuhle. Nisayithande iEagle Mountain. Nisafisa basiqhubeke sibe khona apha emthatha. Okanye sihambe sibheke eMonti.
okanye sibheke entweni leyandawo, sibheke eBhayi singahambi, sibheke eKokstad sithini, sihlale apha singahambi. Oh hayi, xa nisitsho soze sambeke siyawuhlala apha qhobelana uyesisandla. Amen, amen. Iteam yethu ke esibuya nayo eThekwini kanibazame nabo Nkosi yami bazalwane. Yeah. Siyambulela uThixo kakhulu egameni lenkosi. Andizumosha xesha ke bazalwane, sizawufumana izwi likaThixo kwezindawo enishumela kuzo. Kunento uThixo anditshilele yona, ndazi noma ikhona lapha eMthatha, but kuzindawo endishumela kuzo eThekwini, eMhlathuze, eGoli, uThixo uthethe kakhulu nami ukuba ndikhulekise abantu bakhe, ndikhuze ndikhalime idemon lobuthakathi, the spirit of witchcraft. Uthi uThixo abantu bami babotshiwe, babotshwe ngomoya wobuthakathi. Amen. Andazoma ndiyevakana na apha, mhlawumbi apha eMthatha ubuthakathi abukho. Ntoni ubuthakathi ngesiXhosa? Ubugqwirha. O mhlambe abayiva kakuhle xa ndithi ubuthakathi. Ndithi uThixo uthethe nami ngento okanye ngomoya wamagqwirha. Kuba umoya wamagqwirha ubamba abantu bakaThixo kuba bangaphumeleli, bangabaze ivangeli esilishumayelayo. Into enziwe ngabo, ubona into zakho wena zingahambi kakuhle, kukho abantu abakhambela ebantwini, ufika pha kukhwazwe igama lakho, uyabizwa nefamily yakho iyabizwa pha, kuthiwa akungabikho umuntu ophumelelayo kule family. Ababe namabhadi babe neyikhwakhwalana, nawe vele into zakho zihlangahlangene azilungi, kodwa namhlanje siyamthandaza uThixo ophilayo. Kuzawuvuleka iminyango. Qhobeleni isandla esikhulu, plus uhambe namba. Uvuke baba, usengibambile untombela, nawe ufuna uvuke manje. Amen. Ngiyacela bazalwane sawuthola izwi kwincwadi kaNumeri chapter number 20. Numeri chapter 20 siqala ufunda from verse 1 egameni lenkosi siye pha verse number 10. Numeri chapter, chapter 20, 22. Numeri chapter number 22 verse 1. Thank you Jesus. Numeri chapter number 22 verse number 1 to verse number 10. Sizawukhuleka namhlanje, sikhuleke sikhuze idemon lobuthakathi. Ukhona ngasifundela? Fundanike. Numeri chapter number 22 verse 1 to verse number 10. Numbers 22 verse 1 to verse 10. Mvulele bhuti. Ofa ibhathi. Amen. Nanso mama. Yehlise bhuti kawuyithobe kancinci. Lega mama. Funda mama wami. Incwadi yeNumeri chapter 22. Yeah. Kunoncoko ithi eyasentlango ophethe uNonhlonqoko. uBaraki inhlokondaba ithi uBaraki. Mama uphethe nto? Undikhoyo. Undekhoyo, ndifuna le kandekhoyo wena. Yeah. Inhlokondaba ithi uBaraki uthumela uBalaam. Kawuphinde futhi. uBaraki uthumela uBalaam. Yeah, ndifuna ukuthi bayivisise kakuhle because lamagama athi awafani. uBalak, uBalaam. uBalaki
uthumela uBalaam. uBhalaki uthumela uBalaam. uBalaam. Nanso. Ngekaloku amaSirayeli anduluka azaya kumisa kumathafa aseMowabi Ya. kwimpuma yeYordane malunga neJeriko. Utheke uBaraki ukumkani waseMowabi unyana kaZipore akuva izigigaba zamaSirayeli phakathi kwama-Amori akubuqonda nobungakanani bawo. Suka yena nabantu bakhe bankwantya. Ke amaMowabi athetha neenkokheli zamaMidiyani Ya. athi eli hlokondiba losuka livuthulule nje konke kule ngingqi yethu, Yo. kanye oko kwenkunzi zenkomo ighamza ingca Hamza inqa edlelweni. edlelweni. Ngoko ke ukumkani uBaraki wathumela kuBalaam unyana kaBhore owayesepotore ngakumlambo iEfranti Ya. kumhlaba wamawabo. Umyalelo lowo wawusithi, ndiyakwazisa ukuba kukho isizwe esifikileyo apha siphuma eyiphutha. Ya. Abantu baso banwenwele kulo lonke eli, Ya. futhi sebefike kwimida yam. Ya. Ngokwamanani bangaphezu kwethu. Ngoko ke nceda uze kubaqalekisa. Mhlambi xa ubaqalekisile Ya. singanako ukuboyisa sibandulule baphume kweli lizwe. Ha. Ngekaloku ndiyazi ukuba xa uthe wabaqalekisa abantu bayaqalekiseka. Ha. Ukanti xa uthe waqalekisa abantu bahlelwa lishwangusha. amaMowabi nezamaMidiyane Behlelwa. zahamba ziphethe Kahle ma suncama. Behlelwa intoni? Yishwangushe. Sive isiXhosa. Behlelwa yishwangushe. Intoni ishwangushe? Intwembi. But yishwa. Oh, yishwangushe. Yo, kawuqhube ma. Namhlanje siyokhupha ishwangushe kubantu. Because kukho abantu abaneshwangushe apha. ishwangusha. Oh, ishwangusha. Yakukho abantu abaneshwangusha apha. Into zaba zihambi kakuhle. Kukho oBalaam abathethe phezu kobomi babo. Bathethe ishwangusha. Kodwa uThixo uzawushintsha ishwangusha namhlanje athethe intsikelelo. Yahamba ishwangusha. Thixo. Mntwana, ungabe usagijima manje, uhlale phansi ntombi yeso. Uhlale phansi kaloku uthatha umfundiso uyatshumayela manje. Asihambe mama. Zasuka ke inkokheli zamaMowabi Ya. nezamaMidiyane zahamba ziphethe inhlawulo. Ziphethe ntoni? Inhlawulo. Abantu xa besiya pha koBalaam bayazi ukuba fane bayiphathe inhlawulo. Akayi umuntu kuBalaam angayiphathanga inhlawulo. Uthixo lisize ibandla. Liyazi imfihlakalo yokuba xa siya kuThixo siyayiphatha inhlawulo. Kaloku xa kuyiwa koBalaam umuntu ufana aphathe inhlawulo because soze bamxelela izinto angaphethanga inhlawulo. Haleluya. Nikhona? Asihambe mama sawude sifike. Zasuka ke inkokheli
ya kaBalaam kaBalaam zafika kuye zawugqithisa umyalelo kaBaraki. nanso uBalaam wathi kuwo lamadoda, lalani mna ndonazisa ngomso into endiyixelelwe ngundikhoyo. lalani msana ugoduka lalani madoda kanilala apha emzini mhlambe ebusuku ikho into uThixo azayithetha andazi lalani apha balala yathini into Ngenene ke amachawe amaMowabi alala apho kwaBalaam. uThixo wafika wabuza kuBalaam wathi, wafika nini uThixo wafika ebusuku kulelwe amadoda alelwe kwaMowabi uBalaam naye ulele wafika uThixo ebusuku alela uBalaam uThixo wathi Balaam vuka sifanele uthetha ndoda vuka Balaam wathi uThixo uThixo wafika wabuza uBalaam wathi, ngobani lamadoda unawo apha? nazo Yena waphendula wathi, uBaraki ukumkani wamaMowabi unyana kaZipore. ya Unyana kaZipore uthumele kum wathi, kukho isizwe esifikileyo siphuma yiphutha. ya Ngoku ke sinwenwele kuwo onke umhlaba. Yo. Yize usiqalekise eso sizwe khona ukuze sibe nako ukusoyisa ndisindulule simke. wathini uThixo uThixo wathi kuBalaam, uze ungahambi nalamadoda yo uze ungabaqalekisi abo bantu. usungahambi Balaam nalamadoda subaqalekisa abantu bami kuthatha uThixo thatha nale ndoda eqalekisayo xa uqalekiswa nguBalaam kuthiwa wonqalekiseka xa uBalaam angathetha wathi wena ulibambe lingatshoni wena soze uphumelele wena siza ubona kuba uzawuphelela xa ake athetha ngolo hlobo uBalaam bevele kube njalo lithi liyashona ilanga ube ne kuthiwa intoni ube neshwa Leshwangusha ube neshwangusha lizawuthi lingakashoni ilanga na ishwangusha ihlala phezu kwakho ududulwe imoto uthi ukwazwe ngabantu uthi bakudubule hey uBalaam ake wathetha into eyisiqalekiso beyivele yenzeke. But this time uthenxa efika phaa kuma-Israyeli wathi uThixo mamela Balaam awuyi kumqalekisa uIsrayeli awuyi uthetha isiqalekiso but uzamsikelela awuzuthetha isiqalekiso awuzuthetha ishwangusha but uzamsikelela instead kuba uthethe ikhesi uzawuthetha intsikelelo instead of uthethe ikhesi uzawuthetha a blessing. Your curse tonight, your curse ishwangusha yakho namhlanje uThixo uyayitshintsha ayizuba ishwangusha but izoba intsikelelo kaThixo. Andazi kukho abantu abakhona apha abaphumelele empilweni kunezinto ezathethwa bakheswa baqalekiswa abanye apha amagama abo abizwa emathuneni abizwa phezu kwa bazalwa kukho abantu apha amagama abo abizwa emigodini emifuleni kukho abantu khona apha amagama abo abizwa kwi-altars zobumnyama but namhlanje uThixo uzawushintsha imeko zawushintsha izinto ndizothatha intsikelelo kaThixo namhlanje kuba bonke okuthethwa ikhesi
phezu kwabo kwathethwa inshwangusha. Namhlanje uthi uThixo andizothetha intsikelelo. Abekho abantu basemtha. Yabazalwa, uyungazibuza ukuthi why mina okoko ndizama into zama sidibani, kutheni into zami zingahlanganga. Abanye abazalwane baphana ngobungqina, izinto zabo zihamba kakuhle apha kumakhonto ilunga. Mamela, namhlanje ndizothetha intsikelelo zikaThixo endimkhonza. Hey, namhlanje abantu imeko iyatshintsha bomini babo. If you believe, say yes, Lord. Khawuthinta ababili abathathu uthi namhlanje kunamhlanje. Hey, nangu uThixo azawutshintsha iziqalekiso zakho kwenu ezathethwa, ezinye zathethwa ngomakhelwa, ezinye zathethwa ifamily yakho. Kwathiwa lento ekhohlakele sozuphumelele mntana ndini. Kodwa namhlanje uthi uThixo ndizorifesa lawo mazwi, ndithethe intsikelelo. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ndingathatha namhlanje. Ndiyabuza bazongathatha namhlanje. A man of God une authority. A man of God une power. There is power over my life. uThixo undithambisile for such a time as this. When I speak a blessing, it shall be so. When I cancel a curse, it shall be so. Today or tonight, I'm here to reverse every negative word, every curse word. Tonight, I'm here to speak a blessing of God. Meza nangu Thixo enza into namhlanje kudala ndilindelele yokuba uThixo uzabutshintsha ubomi bami. Kawuphinde uthinte ababili abathathu uthi meza. Nangu Thixo, nangu Thixo, nangu Thixo, nangu Thixo, nangu Thixo. Jesus. Hallelujah. Mighty Jesus. Hey, into zobhala namhlanje siyazirivesa, siziphindisele emuva. Into zobhala namhlanje siyazirivesa, moya ngcwele, moya kaThixo zothatha intsikelelo namhlanje kubantwana bakaThixo. Izinto Nkosi yami, kuthiwa zintoni leli gama saze lilibamba? Izishwangusha. Ishwangusha zasemthatha zalapha engangelizwe. Namhlanje amagama abantu abizwa emalibeni apho kuthethwa khona kuthiwe siyabaqalekisa abantu basemthatha abangaphumeleli, abayifumani imali kodwa bangaboni ukuba benza ntoni ngayo. Namhlanje zonke ishwangusha ezathethwa namhlanje, break it in the name of Jesus. Break it in Jesus' name. Break. Bambani. Andifuna uchisa kakhulu abantu bangakandiva abandiyaphi. Bambani bantwana basekhaya sesiyothandaza. Kukho umuntu igama lakhe nguBhalaki. Bhalaki lona ngukumkani wesizwe sakwaMowabi. uBhalaki lona uphuma kwisizwe sakwaMowabi. Isizwe sakaMowabi yisizwe esasinonya, esasinenzondo. Sasingamfuni uIsrayeli, sasingabafuni abazalwane. Kukho abantu abangasifuni. Yazi ukuthi ivangeli siyalifela thina. Kukho abantu xa kuvela umzalwane bathi eish thina lo uyadika lo, nalento yakhe xa uyadika lo.
athi omnye he la mama ndiyamazi, le mama beve right, unelukuhamba lento yezicawe zosindiso. Hayi utshintshile mani lo mama, yo uyadika. Athi omnye if lo sindiso lunje, hayi ngamane ndihlale ntombi. Yentombi sunxoxa, uYesu uyabuya uzawuthini? Uzawuthini intombi? Uzawuthini? Ngoba uYesu xa ebuya uyawuthatha abanophawu abasindisiwe ebunzini labo kukhanya imakhi yasezulwini. Uzawuthatha abo adibane nabo emafini, bazawusala abantu. Baba sendiyothandaza, nangu uBhalaki Israyeli uphume eYuphuta. Uthi uThixo ithi iBhayibhile yayikhona indlela emfushane esuka eYuphuta iya eKhanani, but uThixo wathi ningaphumi ngale ndlela eshort. Wathi uThixo jikelezani nijikeleze. Xa bejikeleza baphuma bafika kwisizwe sakaMowabi. Xa befika kuMowabi, iBhayibhile ithi abantwana bakaIsrael bebabaninzi, bafika bagcwala amathafa, bafika bamisa khona impi kaJehova. uIsrael about 2 to 3 million yabantu bafika bamisa phezu kwaMowabi. uMowabi xa ejonga wathi yo yithini lento, siyaphela. Wathi hey, sivile ngalo Israel ukuba babagqitha khona bashaya kwasana kusali nix. Bathi hamba. uBhalaki wabiza amadoda wathi kanihambe niye kuBhalamu, nayi imali, nifika nenikeza uBhalamu le mali, niqala uBhalamu kuba ndithakeze azoniqalekisela uIsrayeli. Hey, abanye abantu bazoba sengxakini kwezinsuku. Yabona bazalwane, I'm here to tell you, abathakatha amagqwirha angakufumananga ngela xesha ungakakholwa nguThixo abalibale kweli xesha, abalibale soze bakufumana. Babe nawo umzuzu wokuba bangenza into zabo, soze besakwazi. Yini indaba mkhulu ongakithi kunalo sezwe? Yini indaba asikho isikhali esiloliwe salolelwa thina? Igazi likaYesu liyasindisa. Amathelo thandaza ahamba amadoda, i-messengers izithunywa zafika kuBhalamu. Xa zifika kuBhalamu zithi, Bhalamu, sithunyiwe nguBhalaki ukumkani wakwaMowabi. Uthi side sikucele ukuba uze uzoqalekisa uIsrayeli. So uthi kaloku uBhalaki, wena Bhalamu, into oyiqalekisayo iyaqalekiseka. uBhalaki njengasemhleni wayesazi ukuba xa ndike ndathetha alitshoni la. Kanti ngaleyo mini udibene nabanye abantu. Ithi iBhayibhile wathi hayi akho ngxaki, lalani madoda, lalani, sizagoduka ngomso. Mhlambe ebusuku uzawuthetha lo thetha apha kum, atsho ukuba ndenze intoni. Ebusuku afika uThixo alele amadoda wakwaMowabi, ulele uBhalamu endlini yakhe. Wafika uThixo wangena endlini wathi, Bhalamu vuka sithethe. Uyabona bonke abantu ababhizi ngawe ngobugqwirha, babiza igama lakho, bathintini libizwe igama lakho, abazolala namhlanje ebusuku. uThixo uzawufika emzini yabo, buyaphela ubuthongo namhlanje.
ubuthakathi obulapha eMthatha hayi bayawubetha umthi apha iyo nasemsebenzini bayaphatha awusithela ngale bakhupha apha bathi kubabogoduka hey bazazithela man bazifafaza ngegama lika Yesu siyahlala kuze kwenzeka nto ngegama lika Yesu sizawusela okubulalayo soze kusibulale. Hallelujah. Senifuna ukuthandaza. Mamelani bazalwane, nifuna ukuyichaza lento. Abantu kuze babone amandla kaThixo. Kaloku kwezinsuku sinabazalwane abasindisiwe kodwa ingxaki yabo banefear bayoyika kodwa bangabantwana bakaThixo. Sokhupha umoya wefear kubazalwa sifaka umoya wesibindi ukuba xa ngumzalwane awubi na fear xa ngumzalwane wathemba uThixo. Ayi yo wena ebusuku ngathi godo phezu kwendlu fire in the name of Jesus, fire. Yey vuka wethu man, vuka jini wathi gulukudu wo seyifikile lento moya ongcwele seyifike vuka ubetha amagqwirha ubetha abathaka khahlela omunye hey tata ayikho lula lento xa ifika inditsa lapha indivala umo andinamsebenzi ube yitsalapha. Yo tata ndiyafisa yazi ukuba ndinalamandla nalesibindi onaso unaso into uyoyika intoni ukoyika bazalwane intoni ukoyika awuphuma ekseni umeza wakho ukhitha amanzi apho uzondlula khona uya round awufuni unyathela amanzi uyajampa jamba amanzi amagqwirha nyathela ngegama lika Yesu sozokwenzeke nto bazalwane man sinegazi lika Yesu elisivikela kusuka enhloko ukuyophuma enyaweni. Yoyika man hayi tata kaloku thina sesebancinci apha evangelini woho hayi tata sawuthi sifike nathi kule level yakho tata. Yo into tata wena awazi amagqwirha lapha eMthatha andinamsebenzi nawo andiwoyiki nawo ayazi andoyiki into. Yo kumnandi kuba ngutata yazi uyathetha nje. Hey xa ngaba nalesibindi sikatata umposti xa ngaba nalesibindi unaso into uyoyika unaso uyoyika wena woyika zintoni irats anizibiza ntoni irats kundani into impungu zempungu wena woyika nempungu ezalwa izolo xa ithi hayi kukho into engena bizana abantwana kukho into engena apha hayi man hayi ndiyayiva lento ibalekisa igazi iphi mama ingenapho phi mama kanicheke ingenapho ndibona ingenapho wathintwa isidwaba xa simthinta ingubo hayi man ithe nento ngathi lapha ukoyika uvalo
kodwa uzabeva abazalwane bathi ndingumntana kaThixo ndithethelelwe izono ndisindisiwe ntontoni kodwa niyoyika zofaka umoya wesibindi namhlanje. No fear zofaka umoya wenkani wesibindi. Unulwe nalo tikoloshi lesilwane abasithumele esisilwane esilala nawe namhlanje xa sifike ebusuku. Funa ube ready xa usiva nasi siyeza ngaphakathi ungathethi ungavula umlomo uthathe ngaphakathi enhlizweni uthi Thixo asisondele ndifuna ukusibamba namhlanje ndisibethe pha. Xa usiva ukuthi na xa usithi ngqi uva uboya uthi ya ndakufumana namhlanje ufike kakuhle ufunani apha. Xa usiva uyena uthi ya ndikuphonsa la ibona uphu ebonde usiphonse mzalwane sizawuphonseka ungathi yo tata izolo ndisibambile ndisithinte ngesandla ndimvile uboya tata yiso so kutheni yebo yiso so yo tata le nto iyathusa yo ndiyoyika bazalwana bangamagwala. Kutheni injongo lohlobo ningamagwala niyoyika. iBhayibheli lithi asiphiwanga umoya wokwesaba nokusatshiswa siphiwe umoya wamandla negunya bazalwa. Let us exercise our authority, let us exercise the power uThixo asinikeyo. Somebody shout power, somebody shout power, somebody shout authority. Authority. Hallelujah, sister. Mama sende thandaza. Afika amadoda aphethe ntoni? Aphethe inkokhelo. Yabona there's one thing endiyibonile ngabantu abangakholwa. Aba bantu sithi thina abakholwa. Xa befuna ukulungisa izinto zabo aboyiki ukuspenda, aboyiki ukukhupha imali ukuze izinto zabo zilunge. Umuntu angayothatha iloan kwaCapitec ayithathele nodi nje ukuyobona igqwirha noma igqirhakazi ayokwenza iloan kwaCapitec athi ndikhathele ndifuna ukuya kulaa tata noma ndifuna kulaa mama funa ndilungisele into zawo. Aboyika abantu banesibindi izapha ebazalwaneni. Abazalwane bathi yo sizawuthini, what if le loan ingasabhataleki? Nayiva ke into abazalwane abantu abangakholwa abanamsebenzi uba iyabhataleka noma ayibhataleki sidongena yenzile le nto afuna ukuyenza. Abazalwane bathi yo ndizawuthini, what if ndingasakwazi ukuyibhatala la loan ndizawuthini? Abazalwane, they always have ama-reasons. You see, some of us soze siyifumane intsikelelo kaThixo. Mamelani, uThixo xa udilishana naxa udila noThixo awubuzi personal special. uThixo ufuna umuntu oza kwenziswa alibale ngerisk nantontoni nereasoning zakhe. uThixo ndaba xa usareason akwazi uyifumana into kaThixo. Into kaThixo ayimfuni umuntu osober apha. Into kaThixo ifuna umuntu ongathi uphambene. Xa yenza into noma senza into wenza sure ukuba lento ndiyayenza. Bambani. Xa usober sozwambe noThixo. Uxelelwa ndim. Xa usenza izinto uthi abantu bazawuthini? We. Xa uhamba noThixo uyalibala ngabantu, ifocus ibe kuThixo. Uthatha irisk uyenze into. Ubusazi uba abantu bazothetha. Ubusazi uba abantu bazothetha. Uthi andinamsebenzi.
bathethe nyani, bathethe kwamanyana abantu bathi hawu sisi, awu kodwa sisi, hawu phela uyazi ngamanye amaxesha uThixo fana sisemkhonza kodwa sibuye phela sisebenzise nenqondo. Xa uzakwenza izinto bengathi ingqondo ngathi sisi uphambene, hayi akukho right. NoThixo phela naye uyamfuna umuntu oreasonayo. wewe ukukholwa according to iBhayibheli, ukukholwa xa usoba andithi izinto zikaThixo xa usoba ayimntanzikazi awuthatha ixesha ufika kuwo. Apha kufuneka izinhlanya, izinto ezawungathi ziphambene baze basole nabazalwane bathi useright yena kodwa engathi azithi kakuhle apha. Yakuba bazathi hayi kukho intambo engathinti entweni apha. Mamelani bazalwa, sengiyathandaza. Now listen to this. Ufuna ukunibonisa amandla kaThixo. Mamelani, la madoda zii-messengers zisuka kwaMowabi, zithunyiwe kuBhalaki ukumkani wakwaMowabi. Kukho igqwirha elistrongo apha kufutshane noMowabi. Igama lale gqwirha nguBalaam. uBalaam was a strong man. uBalaam ubethe umuntu. uBalaam belidumisa izulu emini ngo-12 lithi pha. Noma laduma kanjalo izulu uthi uyahamba apha esitratweni uyanyuka, ubheke ngeps uyawalk, izulu livele lithwala amafu magqiba apho lithi pha. Ungabona umzalwane, yo hayi ndiyajika. uThixo namhlanje kutheni ngathi undithuma ukuthi ndizokhupha ufie kubantu, ninefie, niyoyika. Hayi ungajiki mntanami, hamba. Thina kaningi xa siza apha eMthatha, sometimes izulu, in most cases izulu liyanetha. Noma ngabe belibalela xa siza apha eMthatha. Yes, namhlanje uThixo undiphe igama elithi Zeus Azus. Xa ndiyolijonga eligama elithi Zeus Azuzi, ndifumana ukuba ligama elithetha ngegqwirha lamanzi. Ndithi sho, Zeus Azusa is a Hebrew word ethetha ngegqwirha elispecialize ngamanzi, demon of water spirits. So lento ndiyayibona ndithi oh, that is why every time xa siza eMthatha kubakho imvula enethayo. And uthi uyibona le mvula ngathi ibhekene nami. Inethile last week Wednesday. Unethile? Benikhona apha? Benikhona? Linethile izulu? Alinethanga? Ufuna ukuthi ke niyijonge le. Khange niyiqaphele? Oniyiqaphele nani? Niyibonile? So now bazalwane, sanukhonza uThixo nibe stereotype vukani. Ezinye izinto zifuna umuntu areason. Ezinye izinto zifuna umuntu ukuthi ajonge ukuba hayibo, why xa kukuza utata kuba nemvula, kodwa if kuyiWednesday apho utata angezi ngayo akho mvula, siyakhonza kube intoni ingxaki? Utata uhamba nemvula, le mvula ngeyam. Hayibo, ndiyabuza ba le mvula ngathi ngeyabane yam. Eyam le mvula, eyam le mvula, eyam. Iza nam. Ndiza nayo ndiyithatha phi mina imvula? Because apha endiphuma khona akho kwamvula. Namhlanje kungcono ke beyikhona imvula eDurban xa siphume ekuseni siphume ngayo. Elisina ke namhlanje. Kweza nyanga ezindlulile from last year ibibuye apha imvula belinganethi.
imvula ikabili bazalwane. Kukho imvula eyisign, but nayo into ufuna ukuthi notice. Kukho umuntu kaThixo osikelelwe nguThixo ngeentsikelelo zakhe. A sign ebonisa ukuthi this man is blessed by God. Rain will be a sign echaza ukuthi the blessing of God is upon this man. But imvula yakhona akubi imvula ezovimba abantu. Nakubi imvula ezodistracta abantu. But iba imvula ethi shwa ithule indlule. That is a sign ebonisa ukuba lo muntu kaThixo kunensikelelo phezu kwakhe. But once you distracta, once yana ngamaxesha ofanele siyokhonza ngawo asinotice enleyo. Leyo amagqwirha alapha sandibonisile ukuthi kukho abantu, kukho amagqwirha apha eMthatha abasebenza ngamanzi. Intwaso yabo, amandla abo aba-operate ngawo ngamandla asolwandle, ama-water spirits. So elizulu bayandicheck. Kaloku nina bazalwana niyazi nina ubugqwirha or intoni, ubugqwirha anibazi. Uyabona ubugqwirha, ndizaxelela. Ubugqwirha uyazi ukuthi kukho amagqwirha agraduate in a sense yokuthi bayakwazi ukubona. There is a demon that is called a monitoring spirit. A monitoring spirit, it's a demon that follows you everywhere apho uyakhona. Le demon liyakulandela. Lireporta yonke into oyenzayo, i-deals ozenzayo, lifike limamele. Lihamba nawe sozulibona. Kaloku i-demon is a spirit. So now, whatever oyenzayo liyamamela umsebenzi wayo. A monitoring spirit ngumoya ongazi ukudistracta. Wona i-assignment ye-monitoring spirit is to monitor your steps, everything oyenzayo. Xa wenza i-deals awuhlala etafuleni nithi lifika limamele yonke into enithethayo. Umsebenzi waleli demon ukureporta, ukuthatha information, lihambise kuSathane lithi lo uzawufumana i-deals lo uzawufumana i-deals. Kukho abantu abafuna ukuza nemali eninzi ofumana lo, abesekathi ke uSathane good shot, hamba umlandela. Bese thumela ke idemon lesibili elibizwa ngokuthi ke i-distraction. I-distraction is a spirit esifike simoshe ama-deals yonke into othi uyayihlanganisa. Leli demon yileli ke thina ngesizulu andazi ngesixhosa mhlawumbe into eyi-1. Yileli demon esithi ke isichitho. Isichitho kaloku kuthiwa iyachitha njengoba kuthiwa isichitho. Igama elithi isichitho kusho ukuthi anything oyihlanganisayo oyidibanisayo, lo moya kuthiwa isichitho ufika uchithe. Xa kuthiwa umuntu unesichitho kuthethwa ukuba whatsoever ayihlanganisa kuba khona umoya ofika uchithe. That is kuthiwa ke isichitho. Because anything wayakhayo, if you are building house, lo moya wesichitho ufike uhlasela abantu abakhayo, baphathwe zinyawo, baphathwe izandla, abantu bahambe. Moya wesichitho uthi xa umakoti ebamba emzini lapha chathe khona, xa ebamba umakoti lo moya ufika ungene uchithe. Umuntu afumana i-miscarriage zide zibe yi-4. You can't. Akhonakala. Once wa experience into enjalo, there is a demon, there is a spirit esikulandelayo. Sichitha yonke into oyenzayo. Wey, lela demon alive likhohlakele futhi liyadelela. Uzaya ku-interview ngomso. Ebusuku liyafika lilale nawe. Lishiya bazalwane ubuthakathi balezi insuku bu-advance. Kala wamaxesha abantu bebantshontsha izithombe. Xa umuntu ekafumana your pic,
ipicture yakho nje xa umuntu angafumana ipicture yakho uzawuthatha le picture ayothetha phezukwayo izawusetshenzwa le picture kwezinsuku abasasokola abathakathi bazoloku bazawungena emzini bantshontshe bebe izipicture zigcwele mos ipictures zenipha ku Facebook abantu bavele benza iprint out pha ubhizi nawe bathi sifuna kanye lesi sezandla lezandla eziphukile bathi sifuna zona lezo zandla sifuna ukusebenza lezandla uyasebenza emsebenzini soyezwa manje unama cramp uyakrempa uthenteni andithi uwe bathi bambanzi lezo zandla bahlaba lezandla bazisebenze bathi lo akangaphumeleli lo akalahlekelwe imemory emsebenzini lo akakhathali hey ukhathale emsebenzini imza uve bathi ndikhathele uve ba I'm so tired budinwa namhlanje ha ungathini ukudinwa manje ungathini ukudinwa yawukhuza umoya wokudinwa hamba zalwana akakwazi ukudinwa wazi ukukhathala bambani sendiyavala uBalaam wathi kulamadoda hayi lalani madoda lalani sizawuhamba ngomso siyova kuba uthini uBalaam message ndiyifumene bathe ke silale engathi ikhona into yayixelela uBalaam kuba suhamba namhlanje if uBalaam wagoduka ngolosuku izithunywa zifike uBalaam wayengeka fike kwaMoab if uBalaam wathi kulungile madoda asigodukeni bengeka fike kwaMoab bezawufela endleleni kaloku mosixa umuntu ephuma nezikhwama zakhe na yonke into uyokhesa uIsrayeli uyothetha izinto ezimba athethe ibadlocks athethe accident athethe ukugqothwa emsebenzini athethe yonke lento azayithetha ubengeka fike kwaMoab kwaba khona into ethi kuBalaam hayi asilaleni madoda sawukuduka ngomso balala zalala izithunywa walala uBalaam endlini yakhe xa elele ebusuku wafika uThixo wathi Balaam sendikhona vuka sithele wathi uThixo Balaam ngobani lamadoda lelapha emzini wakho yamuva uThixo ngobani amadoda as if uThixo uyabaza abantu bala kwaBalaam iquestion yami ithi Thixo uBalaam kaloku ligqwirha wena Thixo uyongena emzini wegqwirha wena Thixo ongcwele wena oholy wangena emzini kaBalaam uthi xa ndizawukhupha umuntu wami andinamsebenzi ukuba uyiphi indawo ndingena noma ngabe kuphi wathi vuka Balaam wavuka uBalaam wathi uThixo ngobani amadoda lelapha emzini wakho wathi uBalaam hayi amadoda aphuma kwaMoab athunyiwe anikwe izwi nguBalaki ukumkani wakwaMoab wathi uThixo iza nazo mfowabo wathi lamadoda alande mina ukuba ndiyothetha icase phezu kwamaIsrayeli wathi uThixo mamela ke Balaam awuzuthetha icase wena ezo uBalaki athi kuwe thetha icase isiqalekiso wathi uThixo mamela wena uzuthetha icase instead wena uzothetha insikelelo lalela hey kaloku uBalaam bekhokhelwe ininzi imali uBalaam beyifumene from kuBalaki remember uBalaki was a king ngukumkane bakhupha izimali ezistrong uthi xa uzuthetha icase uzothetha insikelelo beyivinto uthi Thixo never speak a curse upon my people and uyamxelela isizathu kuba why uthi because Balaam you cannot curse what I've blessed ayabandive mthatha manje yo akenive uThixo wethu uba uthetha njani uthi uThixo kulomfo okhesa abantu bakheseke uthi uThixo awuzi kumkhesa lo
Ngu-Israel lo. You can curse what I have blessed. What I have blessed, no man has power to curse. Nobody has the power to turn my blessing into curse. Oh, hallelujah. What end or to end if what to Balaam? Went here, what hamba? Wahamba uBhalamu makafika wathola uIsrael egcwele amathafa naye wabethwa luvalo. Wathi nakafika wathi uBhalaki, "Hey ndiyabulela Bhalamu. Yababona ababantu. Hey bazawuthatha kwasani apha. Sizivile izidumo zabo babetha abantu." Wathi uBhalamu ejonga uIsrael. Wathi uBhalaki bakhese indoda baqalekise wema phezulu uBhalamu. uBhalaki ulindele amazwi esiqalekiso. uBhalamu wema eqongeni. Wathi Israyeli nesizwe sikaThixo esisikelelekile. I cannot curse you, but I'm Israel. Wow. Wathi uBhalaki emfo ungathini ukuthetha insikelelo abantu? Uthini ngenkokhelo yami? Uthini ngemali yami engaka? Wathi uBhalamu ngaloku mamela Bhalaki andikwazi ukhesa okusikelelwe nguThixo. In other words, no matter amagqwirha akufunayo namagqwirhakazi noma bangayocela kuSathane bathi siyamcela lo mntwana sifuna ukumbamba simgqothise lapha emsebenzini soze bakwazi because usikelelwe nguThixo. Noma bangathi sifuna ukulivala elakhaya, sifuna ubabulala bonke, sambulala umakhulu wapha, sambulala utamkhulu wapha, kodwa ababasela uThixo uzawuthi akho nto izakwenzeka soze bafe. Xa efamilini yakho bafa abantu ngenxa yobugqwirha, ngenxa yamagqwirha, soze ufe wena. Ndizomemezela intsikelelo sikaThixo phezu kwakho. Hallelujah. I declare over your life, I declare over your life, no weapon formed against you shall be able to prosper. You shall be blessed coming in, you shall be blessed going out. The favor of the Lord shall be upon you. May God shine his face upon you. May every curse that was spoken over your life in the name of Jesus be reversed in Jesus' name. May the blessing of God rest upon you. May God reverse every curse. May God prosper you. May God restore you in the name of Jesus. Be blessed coming in. Be blessed going out. Everywhere you go, I speak a blessing of God. Everywhere you go, I speak a divine protection of God. Everywhere you go, I speak favor. I speak mercy upon your life. In Jesus' name, you shall be blessed coming in. You shall be blessed going out. No weapon formed against you shall be able to prosper. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. No one has the power to curse what God has blessed. No one has the power to curse you. You are blood washed. You are sanctified. You are set apart. In the name of Jesus, you are the child of God. No weapon formed against you shall be able to prosper. Curses of your family, curses of your family from the house of your father, I break them. Curses over your life from the house of your mother, I break them. Curses from your neighbor, curses from jealous people, from work, curses from everywhere, I reverse them back to the sender in Jesus' name. I reverse every curse that was spoken against you in the name of Jesus. I declare over your life, you shall not be cursed. You shall not be cursed.
You are uncastable in Jesus' name. I speak grace upon you. I speak favor upon you. I speak mercy upon you. I speak a divine protection upon you. In the name of Jesus. If you believe, say yes, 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 yes. If you believe, say yes, Lord. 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 Say yes. Abisantu fulumla mutandas. O satapakaya. Shinda mababa seteke. Randa ribasota. Manda katosha tapa. Ripa papa sotopoya. Mantele pepe sete. Rika baba saya. Mantoshi kapaya. Manteke tosata. Mikoto shanda. Mantele bebe sate. Rikata shaisanta. Fulumloba. Begin to pray. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. Renda la baba sata. Rena na baba sa. Yandala bosh. Yandala babasa. Ika papa. Ika tepepe. Rika paroshata. Rika papa sota. Rika tali bababosa. Rika mandosate. Rika papa saya. Father, in the name of Jesus, we come against every demonic forces. We come against the spirit of witchcraft in the mighty name of Jesus. Father, we bind. Father, we arrest every demon assigned against our progress. We arrest every demon assigned to monitor our steps in the name of Jesus. Father, we declare, Father, we decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the mighty name of Jesus, Father, we speak the blood of Jesus upon our lives. In the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. Every spell that has been cast upon us, back to the sender. Every spirit, in the name of Jesus, every portion, in the name of Jesus, used by witches, be eaten, lizard spirit, spirit of the serpent, in the name of Jesus, toy spirit, in the name of Jesus, we bind you now, we nullify you now, we destroy you now, in the name of Jesus. You have no power, you have no access upon our lives, in the name of Jesus. Demon of Tikolos, back to the sender. I burn you by fire, I paralyze you now, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Yes, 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 yes. I command every spirit of Nicholas to go. I command every serpent spirit to go. Manifest and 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 go. I command every water spirit in the name of Jesus. I arrest and I bind every water spirit. I destroy every altars of darkness around this place in the name of Jesus. In the name of Jesus. Shatali bababosa. Senana bakosaya. Yantaliba. Roko pasata. Rikatata. Ribababasaya. Rinanamando. Ribababayante. Zekatalebosa. Rekepepepe. Ripapapapa. Rekatatata. Zekatapapapa. Father, release your fire upon our lives in the name of Jesus. Father, hide us under your mighty hand. Father, hide us under the blood of Jesus. In Jesus' name. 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 Be free. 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 In Jesus' mighty name. Amen.
Sayizandla ubulela uThixo. Qhubela uyesu isandla esikhulu. Thank you, Jesus. Phakamisa izandla zakho. Say this prayer after me. Phamisa izandla. Ithi bawo. Everybody say bawo. Egameni lika Yesu waseNazaretha. Right now I apply the blood of Jesus upon my body, upon my life, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I speak your covering upon my life, in the name of Jesus. Father, I apply the blood of Jesus upon my family, upon my job, upon my business, upon my properties, upon everything that has my name on it. In Jesus' name, I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. And I declare and I decree in Jesus' name, no weapon formed against me shall be able to prosper in Jesus' mighty name. Amen. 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 Everybody say amen. Amen. Qhwaba izandla zakho uqhobela uYesu. Everybody is covered by the blood of Jesus. Your family is covered by the blood of Jesus. Your life is covered by the blood of Jesus. Right now, I want us to pray and declare and make this declaration in the name of Jesus. As I was saying, kukho abantu abakhona apho kwathethwa curses upon them. Bona udonsa kanzima, izinto zakhe azilungi, aniphumeleli. Ekhaya akho noyi-one. Kukho amantombi ekhaya akukho noyi-one onenhlanhla yomtshado. Nokwafumana umtshado naye wabuya. Because kukho ikhese yathethwa ukuthi intombi zalapha kuleli khaya zizushada. Kabantu awathethwa kubo kwathiwa anizukuba namali. The family bazophila nje bangabe namali. Xa sendenza liprayer kungabikho umuntu ophumayo asebelieve. Umuntu azibambe xa uphethe itoilet zibambe. Libe ixesha zibambe. Libe ixesha. Omunye uzawuthi etoilet and uyokhipha into. Hallelujah. Uyeva uba ikachitsa apha ecaweni ngoku. Because abantu the way banesibindi ngakhona bayangena ecaweni baphethe izinto. Abantu the way bangamoyiki ngakhona uThixo. Ngena umuntu uphethe into zakho ulibe lathi abangezwa abangeva kwanto ethethwa yilo mfundisi. Mfana abavaleke izindlebe abaluzi concentration aba. Umangela uyashomela abazalwane uyabona iconcentration ayikho apha kanti kukho umuntu obabizayo lokathi abanga concentrate. Demon of distraction but distract abantu. Hallelujah. I want us to make this declaration right now. I want us to break every curse. Be it is a curse from the house of your father, a curse from the house of your mother, a curse from your neighbor who has cursed you because of jealousy. Because kukho makhelwane abakhohlakele. Ingxaki yenu yaqala ngokuthi utata lapha ekhaya thenga imoto. Zabheda izinto. Umntana lapha ekhaya waphasa wagraduate wayoqoka ijazi zabheda izinto. Wathi abathi abantwana bayafaila. Uthe lona yena uzavela phasi nje phasi. Othi uzobona uzofumana apho umsebenzi. Ufundile abantwana banamajasi kodwa umsebenzi abawufumani. There's a curse eyathethwa. Kodwa namhlanje say break ngegama lika Yesu. Say break in Jesus name. Say Father,
Everybody. Siyalwa la kuyalwa ungathi Father, ilwa. Asisahleki namademoni ngoku. Hayi asisahleki namagqwirha ngoku. Siyafight. Phatha inkemba yakho, phatha inkemba. Ibambe uyithi amademoni ayibona ikhanya iphazima phezulu emoyeni. Ibambe uyithi. Say, Father, in the name of Jesus, right now, I come against every curses from the house of my father to the house of my mother. Every curse that was spoken over my family, over my life, in the name of Jesus, I break it in Jesus' name. I break it in the name of Jesus. I break curses from the house of my father. I break curses from the house of my mother. In the name of Jesus, I break curses from evil neighbors. I break curses from evil colleagues. In the name of Jesus, I break curses from evil friends. In the name of Jesus, I declare, I decree, in the name of Jesus, no weapon formed against me, formed against my family, formed against my work, formed against my business, formed against my children, formed against my properties, shall be able to prosper. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I break those curses. I nullify those curses. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Come on, pray now. Break those curses now. Break. Destroy those curses now. In the name of Jesus. Father, in Jesus' name, we come against every curses that were spoken over our families. In the name of Jesus. Father, we declare and we decree, in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' name. Amen. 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 Shayizandla shayela uNkulunkulu. Say, Father, in the name of Jesus, right now, I come against this monitoring spirit that has been commanded to follow me. In the name of Jesus, right now, you monitoring spirit, I command you now, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I command you now to die, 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 in Jesus' name. Come on, destroy, destroy, destroy. Kill that monitoring spirit. Kill that demon. Kill that spirit. Kill that demon in the name of Jesus. Rakatalaba shatakaya. Zumako shatakaba. Zoboko sotaka. Libras kamando saya.
Libra kadosh kaba. Zebra kadushata. Likatalika papa. Zobra kadosh kamaha. Libra skote. Libra sotapaya. Sumakushata kate. Zekatatete. Ruka pasota para. Rashka payonda. Riba baba. In Jesus' name. Amen. Amen. Shaisan Kaushaluyas. Say, Father. Everybody say it loud. Say, Father. In the name of Jesus. Right now, I come against every spirit of witchcraft that is binding my life. In the name of Jesus, right now, I paralyze every witches by power, by fire. In the name of Jesus, I command every demonic spirit. In the name of Jesus, I command the spirit of witchcraft that has been assigned against me. In the name of Jesus, spirit of witchcraft, I command now to die by fire. To die by fire. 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 In Jesus' name. Amen. Amen. Come on, come on. Destroy that spirit of witchcraft. Destroy, destroy. Shaitan, and destroy that demon now. In the name of Jesus, you spirit of witchcraft, we paralyze you now. We destroy you now. We kill you now. Die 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 now. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Saisanda sako kakhulu shalu Yesu. This is the last one. Say, Father, in the name of Jesus, right now, I command every doors that were closed against me to open up right now. In the name of Jesus, I open those doors by power, by force. In the name of Jesus, doors of education, doors of finances, doors of businesses. In the name of Jesus, I command you doors to open up right now. In Jesus' name. In Jesus' name. Doors of finances, open up right now. Open up right now. Open up right now. You demon who's holding my money, who's holding my breakthrough, I command you now to die by fire. Die by fire. Die by fire. Die by fire. In Jesus' name. Amen. Amen. Come on, destroy that demon that is holding your money. In the name of Jesus, destroy that demon that is blocking your finances. Destroy that demon in the mighty name of Jesus. Kushatakata, Zekatele Poposha, Santa Kaboshkata, Libra Kadoshate, Mikadushatakate, Mandosapa, Librosate, Ikapasantaka, Rukupa Santa, Libababosate,
libababosaya zante itaka zanta adoshade mando brakadusa in Jesus name. Amen. Amen. Kwabisanda sako wonke umuntu abulela uThixo. Everybody pray now and thank God for this breakthrough in Jesus name. Kunamanto satekeya shedana baba yantolobosa manto prakatu sate zipa papa kusataka liparosha takaya manto sebrekatusa ika papa sota papa zebekato sateya zekatani baba sota parando sota lipapa sekata zekemoto shuka yantelika papa sotaka repeke sante zika pasotamaya mandoskata mandoshida mandoshaba ripapa saya ripapa soto rikapasanteke zikatalima babosa yantelebosaya in Jesus mighty name. Amen. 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 Sayizandla kakhulu wenza umsindo ongcwele. Ngoba isandla sakho wenza ingcolo. Qobela uYesu isandla esikhulu. Bonke abantu abafuna ukubeka isandla cela beze ngaphambili. Before sikwenza lokho ukhona umuntu okhona phakathi kwethu ungakamamukela uYesu. Umuntu othi tata cela uthandaza nami ndiyamdinga uYesu. Aningamamukela uYesu. Xa ukhona apha endlini cela uphamise isandla sakho la ukhona. Umuntu ongakasindiswa, umuntu ongakamamukela uYesu. Nisindisiwe nonke apha endlini? Ukhona andiboni kwasandla. O ilesi izapho. Qobeleni isandla ubhuti. Qobeleni isandla ubhuti. Khululu qobo wakho ayi mabhuti imangenya phakama bhuti phakama boy Yesu. Usakhona omnye sesathi ningahambi abantwana bami ngakabeka isandla. Wonke umuntu ufuna ukumbeka isandla. Abantwana bazawuqala ubhala esikolweni. Kufanele babekile isandla nabo. Qobeleni isandla abantwana. Imapha nawe bhuti. Qobeleni isandla imapha nawe bhuti. Qobeleni isandla. Baqobeleni isandla Nkosi Thixo. Phakamisani izandla. Kanthethe emva kwami. Thini Nkosi uYesu dilivile izwi lakho. Namhlanje ndiyavuma kuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uYesu cela undithethelele onke amatyala endiwenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Nkosi uYesu cela ubhale igama lami encwadini zobomi ulosule encwadini zokufa. Wena Sathana namadimoni akho namagqwirha akho awusenagunya awusenasabelo ebomini bami. Ndisindisiwe ndingumntana kaThixo ophilayo. Ndiyabulela Nkosi uYesu ngenceba zakho ondenzele zona. Amen. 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 Qobelani uYesu isandla esikhulu. uThixo akusikelele boy. uThixo akusikelele my son. uThixo akusikelele boy. uThixo akusikelele my son. uThixo akusikelele ntombi yami. uThixo akusikelele ngegama lenkosi uYesu. uThixo akusikelele. Baqobeleni isandla abantwana. God bless you. Nisindisiwe ningabantwana bakaThixo ngoku. Nakhetha kahle nakhetha uYesu. Kanti baqobela isandla. Chini kanti qobela abantwana isandla. Cela bonke abantu abafuna ukubekwa isandla egameni lenkosi uYesu uzasala uphatha umnikelo wakho uze nomnikelo wakho. Siyakhonza ngecawe bazalwane niyalazi mosixesha 9 o'clock iyaqala inkonzo apha ngabo 8 kuyafika abazalwane kwenziwa intercession kuyathandazwa xa 9 o'clock
praise and worship team ithatha indawo iyahlabelela iyadumisa njalo njalo kuyathandazwa kuyakhulekwa ni invite ecela nimeme abantu ndisakhumbula ndikalibala ndingumuntu olibalayo I promise ukuba one Sunday ndizawufika apha eMthatha kuyi Sunday zawufika apha eMthatha and ningaphiki ukuthi nizawumemezela ndithi ngizanijuma zanizuma bazalwane zanizuma zawufika ningathethanga nisathi nithi phapha mani bashalane bakakre nibona ndingena apha nithi undangu tata ngizanizuma andizukutsho bandiyeza kodwa nditsho nomuntu ongasezicaweni uzathi hayi utata ukhona namhlanje haya so ndifuna ubona abantu abacommitted zanijuma phakamisani isandla bawethu ogcwele Thixo namandla sendiyobeka isandla Thixo phezu kwabantwana bakho moya ongcwele thatha indawo yakho abanye already sobakhululile abanye already sobaphilisile siyabulela Thixo wethu egameni lenkosi yethu Yesu kuba singu-Israyeli wangeli xesha bawethu namandla siyabulela siqalekiseki Thixo ngoba wena usikelele ngazo zonke insikelelo in Jesus name amen. Cela ningimuvelele pulpit wazani bazalwane ufuna ubeka isandla kuwo wonke umuntu uzasala usuza nomnikelo wakho bonke ababukeli bethu basibukele emakhaya nabo it's a giving time it's a offering time unganikela nawe umnikelo wakho pha ku screen sakho kukho iscroll esihambayo lesa scroll esihambayo sine banking details take one of the banking details sow your seed and give your offering and give your seed you shall see the goodness of God you shall see the grace and mercy of God may God bless you as you are watching God bless you sondelani bazalwane uzanifuna ubeka isandla bawethu ogcwele yabasikelela abantwana in Jesus mighty name in the mighty name of